Íslandsmeistarar Vals sátu á toppnum fyrir leik í gærkvöldsins Stjarnan sem sat í þriðja sæti kom í heimsókn á Hlíðarenda. Aðeins 6 stig voru á milli liðana í töflunni fyrir leik og gat Stjarnan því opna toppbaráttuna upp á gátt með sigri. Og það voru gestirnir úr Garðabæ sem byrjuðu betur Katrín Ásbjörnsdóttir kom Stjörnunni í forustu eftir hálftíma leik. Hinn bandaríska Kiera McKenzie hint sem jafnaði aftur á móti fyrir Vals skömmu fyrir leikhlé. Leiknum lauk 1-1 og átti Breiðablík sem satt í öðru sæti þá tækifæri á að komast nær toppliði Vals í töflunni. Konur fengu KR í heimsókn í Kópavog og leiddu lengi vel 1-0 eftir mark Karítasar Tómasdóttur í fyrri hálfleik. Hún skoraði sitt annað mark miðjan síðari hálfleik og í kjölfari ringdi inn mörkum á loka kaflanum. Agla María Albertsdóttir skoraði sitt fyrsta mark eftir endurkomuna í Kópavog á 77. mínútu og Klara Sigurðardóttir bætti fjórða marki Breiðabliks við aðeins 6 mínútum síðar áður en Laufey Harpa Halldórsdóttir neldi síðasta naglan í kistu KR 2 mínútum fyrir leikslok. Breiðablík vann 5-0 og aðeins 2 stigum á eftir Val í öðru sæti deildarinnar. KR áfram í fallsæti 3 stigum frá öruggu sæti og liðin í kringum Vesturbæinga eiga að auki leik inni.